ट्रेनआव सफर खालाय थांनाय बwrwino सुरक्षित गोरै अब गाहाय जों गोबांमा ससियेल मीडियाआव पिरजाक भिडिअ क्लिपरक नगै मानखना जे आरजागाव bwrwino सेक्सुअल हेरासमेंट खालायमानि आरजागाव बुरा ओंथोन जेरै ओंथोन एबा किबा मिडिल एजनि बरक फाना ओंथोन अबरक जेरै रगनो एमोनजे मोखां एक्सप्रेशन बाय एमोनजे khlai phunuk जे अगा ननि तंनाय bwrwino आरजागाव तंनानि फानो मुचुंया हायफोनो सफर खालायनानि नांमा बै बरक आरजागाव मुचुंया फानो कानानि नांमानि बागै माथांगो खरकसा बरक बिनि उमर फ्राय 18-19 ते 20 अमकाहाय गोसारनो ओंनाय हायमा तंगो बिनि चेहरानो नगै अ जेराइसे ट्रेनआव कासास्तै खरकसा bwrwini logiwo joto sima par khlaika jepro o bwrwi oboni eginso kok saka khorakti saka abrokino o chela bini mokhang expression phunukgui teibo hamya khlai phunukka abrokino o bwrwi kom tonglia tei nilar tonglia achukui bo oboni bwrwide khorakti sawibo ungnyani bagui bini thanio mobile tongo o mobile camera no khulugui o jebo expression mokhang phunugui tongmani teibo no sexual harassment khlai tongmani oborok joto video o capture khlaina rwkha kuno phuru kheba mokhang bai tam khlai phunugo bini bukhuk bwslairokno teklai kuno phuru kheba bini yasini no bukhugo dawo kuno phuru kheba mobile number rok sano tei bini yak rok hingkai to je bisingo dajak arjagao bo seat manya wngmani bagui basawi mathango aboni bagui no bini bwskango klai thangmani bagui bo omo kahaike phunugui tongkha jepro video sagui tongo hini saimankha abrokeno o chelani bini mokhang expression phunugui tongmani thangnani nangkha o video borjagani tabuk sukjora kaham khe eba clear khe saimansukya phiya ba o video viral wngui thangmani yago lo railway adhikari yok tabuk bo naituklai tonglaikho o borokno social media o viral wngui thangmani yagulo social media o borokni video je borok nukha o borokno belai kheno jolijak laikha tei kaham hamya comments rok bo khlainai bangkha tei demand khlailaikha o borokno dakti khlai police rokni hirasa bo dhanani wngthon tei saja kotor rwnani wngthon jotino bini omo kahai saichung condition o khlaikha hingka hinkhe omo kahai situation o bo jekono phano khlai mano eba kheba bwthari pano siwi mano tabukni je jugo eba kheba social media o nugui tongmani bwrwino kwthai mano hini omo kahai borokno omo kahai gotna gotini nai hini kaham hamya comments rok khlaimani nukha social media o social media o arrest manchalahai hashtag rok rwwi viral khlaijagui tongo o chelani video hinkhe a comment hamya kahamni bisingo no hamya comment nungnani nangkha je o bwrwi bo o chelani logino tongo line iwi tongo abogini o chela bo teibo mani omo kahai khe mokhang expression phunugui logi sanai tongo o bwrwi bo omo kahai no wngkhana pore o chela bai thangui paikhana hinui hamya comment rok bo khlaimani nukha omo kahai omo simi video ya jodi no khorangti sawi omo kahai video chakha hinkhe bo omo kahai hinjago hinkhe no oboni swkang video rok bo norok nuknani nangkhana je kwbangma trends rogo eba kiba shopping mall rogo harassment khlaijakmani rok arjao khoroksa middle age ni borok tei cherai 14-15 bochor obono je mokhang expression phunugui bono jala rewi tongmani tei gana gini hinkhe bini bufa tei boni relatives rok tongna oboni bwskango no bono rewi tongmani tei arjagani borok no khoroksa thuya tongo a train travel khlai tongnai o borok capture khlaina rwkma bai khe abo kahai rok saimano abo kahai rok no hinkhe tam sanai comment section o thangui comment khlai salai di।